Baengh orn. A'hneiv zorqv yieqv tongx nimc taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx duqv da'nqaang daaih ziux deix naaiv fangx, ziux deix naaiv fin-saeng zunh doz nyei jauv bun mbuo muangx gaax. Mbuo zimh jienv gan jienv mingh mangc gaax ih hnoi fin-saeng gorngv taux haaix nyungc jauv, gorngv taux haaix diuc jauv, mbuo mangc gaax haaix joux haih longc duqv zuqc, haih tengx duqv mbuo nor, mbuo daaih longc. Mbuo gan jienv mingh mangc gaax. Yie mv baac mv hiuv lorqc, eix dangh mangc gaax fin-saeng zunh doz gorngv haaix nyungc jauv nor, mbuo gan jienv mingh liuz mbuo lomh nzoih muangx gaax fin-saeng gorngv nyei jauv oc. Gan jienv mingh mangc gaax oc. Mv douc naaiv daaih maaih deix hieh baengc daaih, mienh yaac nduov mbungh deix nor mv nangc daaih duqv nzoih. Mv baac mbuo laengz zingh nyei maaih mbu'ziex dauh mbuo daaih zoux mbuoqc wuov, zoux mbuoqc mbuo daaih wuov oc. Ih hnoi yie buatc lai nziex gengh nzauh duqv hmuangx doic, nzauh duqv meih yaac jienv duqv. Lai nziex, nduov meih nyei fu'jueiv mbuo, meih yaac hietv hnyouv ziex dauh, buatc meih fu'jueiv muangx waac ih hnoi yaac nduov naaiv fioux. Meih nduov sienx ziangh hoc se mv zeiz yie mbuo jiu-baang mienh gox nduov dorh meih sienx, mv baac meih nyei die maa mbuo yaac yiem naaiv liuz meih yaac daaih naaiv. Yie mbuo yaac laengz zingh a'hneiv zipv gorngv meih bieqc naaiv meih setv jiu-baang, meih setv Iu-Mienh jiu-baang naaiv yiem naaiv daaih naaiv. Ih hnoi yie bun mbuo yietc zungv buatc wuov naaiv tov meih souv jiez sin dangh oc, souv jiez sin jienv yie mbuo yietc zungv dongh mv dauh Lai Nziex mbuo nyei sieqv naaiv wuov. Ih hnoi ninh mv caux mbuo sienx, ninh maa mbuo sienx wuov zanc ninh mv, nqa'haav ninh sienx daaih, nqa'haav ninh caux Lai Suiv gorngv ninh daaih mbuo nyei jiu-baang, ninh ih hnoi ninh dorh jienv ninh sieqv daaih. Aav dangh aav naaic meih maaih daux gaux lorqc, yaac mbuox njiec ndau daaih. Yie mbuo a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Ih hnoi wuov dauh, maaih dauh wuov Louh Liouh Nunz Zoih. Orqc, maaih dauh Nunz Zoih aac, ih hnoi jaax mv buatc nor, yie mbuo yaac nduov, dauh se da'naaiv yie mbuo dorh ninh sienx. Liuz gorngv taux dorh sienx nor, nduov, hnamv daaih mbuox mienh muoz yaac, ih zanc naaiv mv nangc oix gapv doic la'haaix, se gorngv oix nyei nor yaac mingh duqv nyei, bieqc norm leiz-baaix luoqc, daaih jienv norm leiz-baaix oc, luoqc oc, mingh wuov, jaax maa gorngv daaih, Saan Linh, Loz Linh nyei biauv, tengx wuov A Sux Nyaam sienx Tin-Hungh deix yaac maaih dauh. Nduov, jaax maa mbuo nyei mbuangz wuov orqc, A Sux wuov. Gorngv haaix dauh eix duqv mingh yaac 3 โมง yaac mingh duqv nyei. Wuov hnoi wuov, yie hnamv daaih wuov, jaax maa mbuo yaac ceix jienv mbuox gorngv haaix dauh mbuo oix ninh yaac mingh nor, mbuo yaac mbuox duqv nyei. Mbuo naaiv jiu-baang naaiv mbuo yaac wuov, mv camv zuqc nor mbuox dauh nor mbuox mbuox nzengc mingh. Ih zanc mv dangh naaiv yaac, ih zanc naaiv maaih nyungc baengc naaic mienh mv nangc mingh mbuo biauv la'haaix. Liuz nor mingh duqv mbu'ziex dauh nor weic zuqc biauv-ziouv mbenc deix wuom la'haaix nor mbuo mv gorngv mengh nor dangh yaac hnangv nor fai nor mbuo yaac mv faang mbienc nor zuqc bangc yie naaiv gorngv mengh. Haaix dauh haih mingh nor yaac mingh duqv nyei. Ginx mv mingh yaac mv benx nyungc weic zuqc maaih deix hieh baengc daaih nyauv mbuo nor nduov se box hiuv deix ndaangc. Jiex mingh nduov 3 norm ziangh hoc nor oc, 3 โมง, วันเสาร์ hnoi 3 โมง, mingh Loz Linh mbuo biauv. Loz Linh mbuo biauv yie mv hiuv number biauv, la'kuqv jauv jangx mv duqv mv baac haaix dauh mingh jiex gauv wangc nauz diuh jauv wuov, naaiv se mbuo mienh lungh hnoi nyei mbuox oc. Mingh jiex gauv wangc nauz wuov nor, yiem ndaangc i norm norm biauv, yiem daaih yiem gauv wangc nauz m'bung jauv. Yie nor gorngv naaiv mbuo loz-hnoi mienh nyei direction hnangv nor gorngv. Mbu'ndongx nqaeqv norm nor taux gauv wangc nauz aqv. Ok, nor zipv hiuv mi'aqv nor, wuov, gorngv yie lengc jeiv buangh naaiv weiv caux Sux Nauz mbuo, mbuo i dauh wuov, Sux Nyaam naaic ninh janx waac gauh mbiaangc nyei. Nor yie oix mbuo i dauh haaix dauh fai gorngv janx waac nyei. Naaiv se maaih nor leiz-baaix naaiv, hnamv daaih corc mv zaih kungx dorh mienh sienx Tin-Hungh nyei Ging-Sou hnangv nor, Mbuox cingx domh norm duqv nyei, cingx domh norm oix zuqc mingh nyei fai nor, mbuo ganh mienh gox mangc gaax. Norm gong nyei juix njiec mbuo liuz mbuo ganh mangc gaax hnangv nor. Yie nor, ninh mbuo mienh lunx mienh gorngv mienh waac, janx waac nor yie mv mbiaauc. Mv haih gorngv duqv nduov bieqc hnyouv lorqc. Gauh yaauc nor, camv deix zoqc deix se mbuo gorngv janx waac bun nduov bieqc hnyouv gauh yaauc. Hnangv nor nyei. Ok, se gorngv camv dauh nyei nor, camv dauh nyei nor mbuo yaac baaux diuh nzung yaac duqv nyei. Gorngv mv maaih kungx jiu-baang mienh gox ganh i ziex dauh, i buo biei dauh hnangv naaiv yaac mv baaux se naaic jiez gorn naaiv yaac duqv nyei. Hnangv nor yaac mbuo ganh benx duqv nyei nyei. Nduov mbuo mv zuqc ndongc naaic gorngv oix zuqc muonc. Se mbuo hiuv nor, mbuo deix mbuo hiuv nor, mbuo ih hnoi mbuo kauv hoqc nyei jauv mbuo daux nqaang daaih mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc oix zuqc box nor dangh mbuo ganh jangx duqv mbuo ganh gorngv. Yie jangx duqv deix hnangv. Ih hnoi mbuo kauv hoqc nyei jauv nor se nduov mbuo maaih waac naaic naaic mbuo ganh, naaic gaax mbuo ganh zoux haaix nyungc. Yie cuotv jienv houx-dauh gorngv ninh daaih gorngv jienv gorngv, yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Mbuo naaic gaax mbuo ganh fai mbuo ndorm hmuangx louc cai, dongh hnoi njang dongh hnoi hmuangx mienh yaac buatc njien-youh nyei, mbuo yaac zuqc ga'naaiv hnyouv faam-fei lunc nyei. Mbuo yaac mbuo laanh mienh naaiv gorngv mbuo zoux hnyouv yaac haiz nzauh nzauh wuov. Yie gorngv nzauh, norm nzauh se mv zeiz nduov mbuo nyei hnangv maaih mienh nzuonx tin-dorngh fai nor haiz mbuo nzauh wuov nyungc nzauh mv zeiz, mbuo haiz nzauh mbuo nyei mienh seix. Mbuo haiz nzauh mbuo nyei nduov seix zaangc nyei jauv wuov nyungc nzauh. Mbuo aengx gorngv nzunc orqc, yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo zuqc maaih baengh orn nor, mbuo seix zaangc mbuo, ih zanc yie mbuo mv baan mienh naaiv se mbuo maaih baengh orn maaih njien-youh naaic, mbuo zuqc caux jienv doic gauh jorm gauh njien-youh. Mbuo ganh ndoqc ndoqc nor, yie haiz mv njien-youh, mv baac ganh dauh mv hiuv. Yie nor ndoqc nyei yiem nor yie haiz mv njien-youh, yie haiz maaih haaix nyungc yaac mv duqv gorngv mbuox mienh. Maaih haaix nyungc mbuo ndongc haaix liouc yaac mv duqv mbuox haaix dauh gorngv mbuo ndongc haaix liouc. Ninh haiz ndoqc nyei. Mv baac ih hnoi yie gorngv se mbuo Yesu mienh nyei hnyouv naaic, mbuo maaih Ziouv Yesu mi'aqv, mbuo maaih Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo corc maaih haaix nyungc paanh pei aengx hnamv mingh hnamv daaih nyei. Dangh yie doqc dorng mingh oc, yie an njiec mv dorng. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se Singx Nzung Sou 43 da'hmz, mv baac yie an mv dorng, dangh yie mv baac yie doqc dorng mingh. Mbuo mangc da'nyeic joux, da'yietv joux, da'nyeic joux. Ih zanc hnangv nor nor mbuo mangc Singx Nzung Sou 43 zaang da'hmz yiemc. Yie doqc dorng mingh oc, dangh yie doqc naaiv ndaangc. Mbuo lomh nzoih caux jienv mangc naaiv, dongh maaih mborqv njiec zeiv wuov oc. Yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaic nzauh, ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv? Liuz dongh jiex gorngv yie mv duqv an njiec wuov, yie doqc bun muangx. Oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh, hnamv, maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc yie caux yie aengx duqv ceng ninh. Yie njien-youh, dongh ninh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Naaiv yie nyei waac-dau se gorngv kaux Ziouv. Maaih yaac maaih camv joux Ging-Sou nyei waac nyei oc, kaux Ziouv duqv njien-youh. Mbuo nor kaux Ziouv njien-youh, weic mbuo ganh seix zaangc nyei jauv mbuo paan mingh puoqv nzuonx. Yie oix gorngv muonc nyei norm dorngx mbuo gorngv, Yesu mienh mv zuqc paan mingh puoqv nzuonx lorqc. Mbuo hnamv nduqc dauh Ziouv, hnamv nduqc dauh Tin-Hungh maaih lamh hnamv duqv. Aav dangh yie gorngv muonc gorngv, mbuo yietc zungv mangc taux gorngv, mbuo zoux haaix nyungc paan mingh puoqv nzuonx. Mbuo naaiv Singx Nzung Sou 43 gorngv i joux mbuox mbuo hnangv oc. Daauh joux ninh naaic weic haaix nyungc mbuo zuqc naaiv nzauh, yie zuqc naaiv nzauh. Da'nyeic joux ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, aengx mv zuqc nzauh. Mbuo za'gengh nor mbuo gorngv naaiv i gang mbuo zungv gaux aqv oc, bieqc hnyouv aqv. Mbuo ganh nyei nzauh se mbuo nyei nzauh-zingh. Weic haaix nyungc yie sienx Yesu daaih yaac daaih nzauh nyei? Se nzauh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nor maah. Fu'jueiv yiem cing-mborqc ziangh hoc mbuo yaac nzauh ninh maaih baengc. Aav dangh ninh haih njiec ndau, mbuo yaac nzeix ninh mingh nziangc mun. Aav dangh ninh gox deix, mbuo yaac nzauh ninh mv maaih jaa, mv haih zoux ziangh horngh. Se gorngv mbuo haaix nor nzauh nor, mbuo mv maaih ih hnoi njien-youh aqv, mv maaih ih hnoi baengh orn aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo mv oix dorng jaa, yiem naaiv bung janx ninh mbuo mv oix dorng jaa. Dorng jaa daaih nor, ninh mbuo aengx liemh wuov dauh caux jienv ninh mbuo nzauh. Ninh liemh wuov dauh nzauh caux jienv nyei. Ninh mbuo mv oix dorng jaa maaih nyei. Naaiv se gorngv taux seix zaangc. Naaiv mbuo hnamv taux, yie aengx oix doqc wuov da'nyeic Ko^lin^to da'7 zaang da'10 yiemc oc. Mbuo buatc nyei zaqc, mbuo buatc, mbuo dorh wuov zeiv nor, dorh jienv zeiv bieqc nor. Weic naaiv mbuo aengx mangc naaiv oc, mv duqv mangc Zeiv-Linh, aengx mangc naaiv zeiv daaih gaux aqv. Naaiv se eix leiz se Ging-Sou hnangv nor mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo hnangv nor sienx. Baulo fiev bun Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, da'7 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo ei Tin-Hungh nyei eix, naaiv nyungc nzauh haih bun meih mbuo goiv hnyouv, duqv njoux. Hnangv naaic meih mbuo, hnangv naaic meih mienh ziouc maiv hnamv nzuonx. Mv baac ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. Oix zuqc kaux, oix zuqc kaux Tin-Hungh lamh hnamv dorngx. Oix zuqc weic zuqc ninh, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh yaac duqv njoux, dongh njoux yie, dorh jangx wuov Singx Nzung Sou wuov joux waac, yie hangx njiec daaih. Tin-Hungh heuc yie mbuo mv dungx hnamv camv maah, mv dungx nzauh camv maah. Baulo fin-saeng gorngv mbuox yie mbuo maaih i diuc nzauh. Mbuo yiem seix zaangc mbuo sienx Yesu daaih mbuo nzauh ei Tin-Hungh nzauh, ei Tin-Hungh buatc mbuo wuov mbuo zoux mv duqv mbuo nzauh nor duqv njoux. Gorngv mbuo nzauh seix zaangc nyei nor, nzauh naaiv nzauh wuov hoic mbuo ganh, zoux bun mbuo maengc nangv. Baulo fin-saeng ninh hnangv nor gorngv, mbuo hnamv gaax mbuo nzauh nyei sic naaic nzauh daaih tengx mbuo nyei fai nzauh daaih mv tengx mbuo? Nzauh daaih zoux bun mbuo maengc nangv fai nzauh daaih zoux bun mbuo, mv duqv gorngv maengc nangv maaih deix naaic a'mangc siepv. Mbuo mienh aah, haaix dauh nzauh haic mv maaih baengh orn nor daaih a'mangc siepv. Mbuo gorngv zaqc nyei, nzauh nyei mienh maengc nangv, nzauh nyei mienh a'mangc siepv, nzauh nyei mienh gox siepv. Maaih njien-youh nyei mienh gauh aqc gox, gauh nzueic duqv lauh. Njien-youh mienh aah, tov zuiz. Njien-youh nyei mienh nzueic duqv lauh, maengc ndaauv, aeqv, gauh nzueic duqv lauh. Mbuo oix longc haaix nyungc? Mbuo hnoi-hnoi mbuo oix mbuo nyei maengc ndaauv, hnoi-hnoi mbuo oix mbuo yiem lamz baengh orn nyei. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, maaih deix se m'jangc dorn se duqv seix jiex nyei. Lunx nyei ziangh hoc meih ih muonz yaac diev, dieh muonz yaac diev, muonz meih haiz diev duqv nyei mv baac m'sieqv dorn mv nangc zuqc diev, m'njormh guangc m'njormh jaax. Meih guangc i buo muonz m'njormh jaax mv njormh, meih mangc gaax laanh mienh ziangh daaih, gengh se buatc kouv kouv wuov orqc. Mbuo mangc norm dorngx mbuo zungv hiuv aqv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo yietc zungv gorngv, mbuo nzauh gan Tin-Hungh jauv gan mv zuqc fai? Gan Tin-Hungh nyei oix yie mbuo ei mv zuqc fai? Mv fai nzauh seix zaangc yie mbuo ganh nzauh naaic maaih lamh longc nyei fai? Baulo fin-saeng naaiv ninh gorngv i diuc jauv. Mbuo nzauh daaih lorz longx nyei jauv, nzauh daaih, nzauh sienx Tin-Hungh naaic mbuo nzauh sienx mv zuqc, ei mv zuqc nor, nyungc nzauh nor, ninh haih lorz zuqc nor, ninh duqv njoux baengh orn yaac mv hnamv nzuonx. Mv baac gorngv nzauh seix zaangc, gorngv mv zien. Se zaangc naaic haaix dauh mv nzauh mv baac maaih deix naaic horpc zuqc nzauh nyei. Maaih deix se mv zuqc nzauh. Aav dangh yie gorngv mengh mbuox mbuo oc, yietc zungv wuov, yie aengx gorngv jienv njiec gaanv deix dien. Yie gorngv taux wuov, mienh maaih i diuc hnyouv, maaih i nyungc, maaih i nyungc nzauh wuov, Gong-Zoh sou wuov, mbuo lomh nzoih, ih zanc mv yie naaiv lomh nzoih koi Gong-Zoh sou da'yietv zaang da'luoqc taux da'betv yietc deix nyei. Gorngv gengh huaang cung nor, mbuo koi jienv yaac koi, mv koi nor yie koi daaih yie oix doqc bun mbuo yietc zungv caux jienv buatc, mbuo yaac buatc jienv nor gauh zeiz nyei. Nduov, yie an njiec, yie an njiec, yie an jienv naaiv. Yie gorngv Gong-Zoh gorngv dorngc. Yiem Yaagorpc, yiem Yaagorpc da'yietv oc. Da'yietv da'luoqc. Yie doqc naaiv meih gorngv meih koi mv hingh fai mv dorh zoux nor, yaac muangx longx nyei mv deix waac, muangx gaax Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv oc. Yaagorpc sou da'luoqc, da'yietv zaang da'luoqc. Doqc da'luoqc lorqc. Da'yietv zaang da'luoqc buatc, gorngv mv buatc nor, mv duqv koi nor, yie doqc bun muangx. Mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim. Maiv dungx haaix nyungc, mv dungx hlungh hluotv, weic zuqc haaix dauh hlungh hluotv se hnangv nziaaux buonc wuom jiex laangc, mietv mingh mietv daaih. Wuov dauh, da'cietv oc, wuov dauh maiv zuqc hnamv Ziouv oix bun haaix nyungc ninh. Da'betv, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Ih zanc yie weic haaix nyungc, yie weic haaix nyungc yie zuqc doqc naaiv bun mbuo muangx? Weic zuqc mienh hnyouv mv dingc. Yie oix longc wuov mienh hnyouv mv dingc. Mienh maaih i diuc hnyouv wuov, oix zoux dangh mv nyungc, oix zoux dangh wuov nyungc. Mbuo daux gaux naaic, ih zanc yie longc muangx mbuo daux gaux naaic, mbuo zungv mv dingc hnyouv haih duqv. Mbuo daux gaux naaic, mbuo yietc sic mingh gorngv naaiv, mv ziangx yietc sic mingh gorngv wuov, yietc sic mingh gorngv wuov. Mbuo gorngv nyungc mbuo gengh mangc ziangx wuov nyungc gorngv. Mbuo ih hnoi mv zeiz njaaux daux gaux jauv, mv baac daux gaux hnangv nor, mbuo tov nyungc gengh gorngv dorng mingh. Mbuo jouh haaix nyungc gengh gorngv dorng mingh. Mbuo mv zeiz, Matv^taai Sou yaac njaaux camv nzunc mbuo daux gaux jauv, E^fe^so njaaux daux gaux jauv maaih camv haic daux gaux. Mbuo hnyouv faam-fei lunc. Yietc sic mingh gorngv naaiv, yietc sic mingh gorngv wuov, yietc sic mingh jouh naaiv, yietc sic mingh jouh wuov, aav dangh yaac gorngv, Ziouv aac, aav dangh yaac mv maaih haaix nyungc, Ziouv aac, daux nqaang daaih, Ziouv aac, Ziouv aac, gorngv haaix nyungc se gorngv niaa, zanc-zanc Ziouv aac, Ziouv aac, zoux haaix nyungc. Orqc, mbuo gorngv orqc, hnangv mbuo nyei mbuox naaiv mienh, mbuo nyei fu'jueiv, aav dangh yaac aa die aa maa, aa die aa maa, gorngv haaix nyungc se gorngv aqv, gorngv haaix nyungc se gorngv aqv. Zic duqv hnangv nor se gorngv aqv, kungx kungx aa die aac, aa die yaac mv gorngv naaic, aa die haaix nor haih dau meih, aa maa nor haih dau meih. Daux nqaang Ziouv aac, Ziouv aac, aav dangh yaac gorngv mv cuotv luonh haaix nyungc nyei, haaix nyungc gorngv yaac mv gorngv, aav dangh yaac Ziouv aac, gorngv haaix nyungc se gorngv niaa. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv heuc, heuc mbuo camv nzunc naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic zoux gorngv mbuo say something. Mv dungx kungx gorngv aa die aa die aa maa maa, gorngv haaix nyungc gorngv mv cuotv luonh, gorngv haaix nyungc gorngv something cuotv daaih. Naaiv se ih zanc yie bun mbuo mangc wuov Yaagorpc Sou naaiv bun mbuo gorngv taux maaih i nyungc hnyouv nyei mienh. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx weic hnyouv ndongc naaic nzauv mbuo maaih i diuc hnyouv maah. Mbuo yaac oix mingh zoux ziangh horngh, yaac oix mingh zoux zuiz nyei. Cingx daaih zoux bun mbuo hnyouv faam-fei lunc, paan mingh puoqv nzuonx. Yie oix zoux ziangh horngh aqv fai ni? Aav, mingh douc yaac haiz mingh mv duqv, mingh zoux douc zuiz. Zoux diuc zuiz yaac Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo mv duqv zoux zuiz, paan fei lunc nyei, faam-fei lunc. Mbuo hnyouv mv maaih baengh orn laaix, laaix mbuo ganh laanh mienh naaiv hnyouv faam-fei lunc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei laaix mbuo ganh hnyouv paan mingh puoqv nzuonx. Oix zoux ziangh horngh yaac mv kuv ziangh zoux, zoux zuiz yaac mv kuv ziangh zoux nyei. Dangh ninh gorngv, ninh mbuox gorngv mbuo mingh zoux ziangh horngh yaac haih mingh mv duqv go. Hnyouv faanh fei lunc. Zoux gorx mbuo ganh aqv, weic haaix nyungc yie hnyouv ndongc naaiv nzauh? Weic meih ganh aqv. Weic meih ganh aqv. Weic meih ganh nyei hnyouv mv dingc aqv. Oix zoux haaix nyungc se zoux aqv. Ziouv gorngv hec bungx hnyouv yie, sienx kaux yie, zoux hnyouv dingc. Mbuo ganh mv oix zoux hnyouv dingc. Mingh mingh douc, aav, mingh mv duqv lorqc. Faanh fei lunc, huotv hnyouv, hungh huotv hnyouv. Ih hnoi mbuo gorngv se hungh laaix mbuo ganh hungh huotv hnyouv. Oix kaux douc, kaux dingc Ging-Sou yaac kaux, yaac haiz mv maaih mueiz. Cuotv deix mingh zoux nyungc yaac zoux douc deix, zoux camv yaac maaih daaih mienh gorngv mbuo naaiv, mbuo yaac haiz sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac haiz mv oix hnangv nor. Mbuo ganh nyei hnyouv naaic faanh fei lunc, zoux hnyouv yaac mv dingc, zoux hnyouv yaac mv zien mv jaav. Hnangv naaic se zoux bun mbuo hnyouv mv maaih ih hnoi baengh orn. Meih oix hnyouv baengh orn fai, mienh muoz? Se gorngv meih oix nor, meih longc Ziouv nduqc dauh hnangv. Ziouv hnangv nor gorngv meih hnangv wuov aeqv, meih duqv baengh orn ziangx. Mbuo laanh aeqv douc mv aeqv douc, mingh douc mv mingh douc. Hnangv yie mbuo mingh njiemv wuov exercise sorngx qaqv nor, daauh douc เดือนหนึ่ง เดือนสอง nor buatc mienh buangv nzengc. เดือนสี่ เดือนห้า saa jienv saa jienv mingh zoux douc daaih. Hnangv yie nor, maaih hnyangx daaih 6 hlaax nyieqc mbuo daaih mv mingh nzunc. Sieqv dorn gorngv maaih naaic guangc heh nyaanh. Ok, tuix nqoi. Tuix mi'aqv. Laaix mbuo nyei hnyouv faanh fei lunc. Yie oix gorngv Matv^taai Sou 6 zaang 31 taux 36 naaic. Za'gengh nor mbuo nzutv zunv gorngv zungv gaux mv baac se maaih deix ziouc nor yie gorngv taux naaiv bun mbuo mangc, mangc longx nyei oc, longx nyei mangc. Dangx muoz-ziux mangc longx nyei, muangx longx yie gorngv, muangx longx yie gorngv hnangv haaix nor gorngv. Yie doqc da'yietv oc, Matv^taai Sou 6 zaang 31 taux 34 maaih mbuo da'yietv joux. Hnangv naaic maiv dungx guaax hnyouv gorngv kuonx hnyouv. Yie hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Yie bun mbuo mangc longx se, yie gorngv daaih muoz-ziux naaic, hnangv yie nor zuqc dangx. Yie bun mbuo longx nyei mangc longx hnamv joux waac. Ninh mv gorngv mbuo hnangv haaix nor lorz duqv nyanc, lorz duqv, hnangv nor lorz duqv siou aqv. Ninh mv heuc mbuo duqv nyanc liuz gaux aqv, duqv hopv duqv zuqv siouv liuz gaux aqv. Ninh mv gorngv heuc mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc nzauh taux, mbuo zuqc nzauh m'nzeiv naaic lorz duqv siou naaic, mbuo ganh lorz mv duqv siou mbuo nzauh nor maah. Weic naaic, weic laaix naaic maah, mbuo nzauh naaic, mbuo hnyouv mv baengh orn naaic, paanh pei nzuonx naaic, paanh mingh puoqv nzuonx nyei nzauh naaic, laaix mbuo lorz mv duqv siou aqv. Hnangv kungx lorz nyanc hopv hnangv Ging-Sou gorngv jienv zeiv, nyanc hopv hnangv nor lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv se zeiz niaa. Ninh mv gorngv heuc meih oix zuqc lorz deix daaih siou ni. Mbuo ganh oix siou oix longc naaic se mbuo ganh nyei, mv baac Tin-Hungh mbuo mv dungx guangc, mbuo zuqc, weic zuqc mbuo oix zuqc lorz deix daaih siou jienv. Hnangv nor Tin-Hungh mbuo mv haih kuv guangc nyei. Mbuo zuqc, mbuo oix lorz deix daaih siou nyungc, meih guangc Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Tin-Hungh zungv mv gorngv meih mingh lorz naaic, meih mauv meih ganh naaic, meih ganh lorz daaih siou, lorz deix daaih siou naaic, guangc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Tin-Hungh gorngv meih lorz gaux nyanc lorz gaux hopv maiv zeiz nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv mv zeiz gorngv heuc meih lorz deix daaih siou. Gauh camv nor mbuo baamh mienh nor daaih oix lorz deix daaih siou. Aengx guangc Tin-Hungh, mv ginv jiex aengx guangc Tin-Hungh. Yie hnamv daaih mbuo longx-longx mangc nyei oc. Mv dungx kuonx hnyouv seix zaangc, mv dungx kuonx hnyouv seix zaangc jauv mbuo gorngv hnangv pou-tong mbuo gorngv nor. Mbuo zungv ninh zungv gorngv heuc, mv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv mbuo hnangv nor lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, ninh zungv laengz naaic mi'aqv, mbuo zuqc aengx lorz deix daaih siou. Janx-Taiv gorngv ทำมาหาเก็บ ไม่ใช่ทำมาหากิน ทำมาหาเก็บ. Tin-Hungh mv gorngv heuc yie mbuo ทำมาหาเก็บ aqv. Tin-Hungh heuc yie mbuo ทำมาหากิน hnangv nyei. Tin-Hungh heuc yie mbuo lorz nyanc lorz hopv hnangv, mv zeiz yie mbuo lorz deix daaih siou. Mv baac oix siou naaic, weic naaic yie mbuo se gorngv dongh hnoi njang dongh hnoi hmuangx, gu'kuotv mv duqv tov dangh donx, gu'kuotv mv duqv leih dangh donx nyei. Ndongc naaiv kouv hnangv. Weic laaix mbuo ganh oix duqv deix daaih siou. Mv baac yie zunh doz yie mv zeiz gorngv nqemh meih siou nyaanh oc. Yie ganh yaac zuqc siou nyei. Mv baac yie hiuv duqv hnangv haaix nor, hnangv haaix nor mv haih daaih nzauh yie nyei hnyouv, lorz zinh lorz nyaanh guaax hnyouv, yie mv zeiz hnangv. Tin-Hungh yie mbuo zuqc zoux nyei, Tin-Hungh mbuo yaac zuqc lorz nyei. Zinh nyaanh mbuo yaac zuqc lorz nyei, lorz deix daaih longc liouh jienv mbuo dangh mbuo jienv dorngx nor. Yie maaih daaih youz nor ninh gorngv mbuox yie, yie gorngv mbuox ninh, nyaanh ndongc naaic camv nor, se gorngv meih liouh deix nyaanh nor, meih benx butv-zoih mienh. Ninh gorngv, yie mv nzauh aqv. Yie zoux gong insurance yaac maaih daic naaiv janx bun yie gaux biopv, biopv mv nzengc, longc mv nzengc. Yie mienh gox nyaanh nyei insurance nyei, zoux gong naaic cover nzengc, yie ih hnoi taux buoz mbu'ziex yie daaih huaax nzengc. Nyungc mienh mv baac yie hnamv hnamv nor, ninh mv baac njien-youh, ninh mv nzauh njang hnoi nyei sic nor haaix. Hnangv mbuo nor, mbuo nzauh gau, hnangv Singx Nzung Sou naaic, mbuo weic haaix nyungc yie hiuv ndongc nzauh? Yie nzauh mv maaih mienh gox nyaanh, yie nzauh daic mv maaih nyaanh biopv, maaih mv ndutv zouv gemh, baav tov nzauh beqv beqv nyungc nzauh aqv. Tin-Hungh zungv gorngv heuc mbuo, yie jiex gorngv heuc mbuo doqc Matv^taai Sou da'6 zaang naaic, heuc longx-longx hnamv, longx-longx mangc. Longx-longx mangc da'nyeic kang yiem 32 yiemc. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, wuov deix mienh hnangv haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Maiv, tov longc wuov, maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, nyungc meih yaac mv sienx Tin-Hungh. Hnangv nor naaic nyei. Nyungc meih yaac mv sienx Tin-Hungh, meih yaac mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv norqc dorn norqc meix mv ndatv, maiv ndatv ndie, maiv zoux haaix nyungc, yie zungv korv-lienh ninh mbuo, yie zungv uix beuv biangh mv haih, ih hnoi biangh njang hnoi, ih hnoi ziangh njang hnoi yopv zungv yie zungv uix longx biangh ndongc wuov nzueic. Saa^lo^morn lui-houx biangh zungv ndongc wuov nzueic. Tin-Hungh ndongc haaix gorngv mbuo yaac mv bungx hnyouv gorngv mv gaengh sienx deix mienh, nyungc meih yaac mv gaengh sienx. M'daaih douz deix loz-waac, douz deix loz-Ging-Sou, mv baac ih hnoi yie oix ndouv gorngv nyungc meih yaac mv gaengh sienx. Meih yaac daaih mv bungx hnyouv, meih yaac daaih mv sienx. Yie gorngv jiex gorngv heuc mbuo ih hnoi hoc naaiv mienh longx-longx doqc, longx-longx mangc wuov. Mbuo daux nqaang nangc gaax mbuo ganh, meih zoux haaix nyungc ndongc naaiv nzauh, nyungc meih mv sienx Tin-Hungh. Meih yaac mv sienx, meih yaac hnangv ga'nyiec mienh nor. Meih sienx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh beu meih, Tin-Hungh goux meih, meih ngorc, meih hnangv haaix nor naaic, kungx nyanc hopv lui-houx naaic. Tin-Hungh gorngv, hnangv nor lorz duqv lui-houx zuqv, lorz duqv nyanc beuv. Tin-Hungh mv gorngv mbuo zuqc lorz deix nyaanh, heuc meih lorz deix nyaanh daaih siou maaih yie nyei. Meih maaih haaix nyungc naaic maaih yie nyei. Ih zanc naaiv yie gorngv naaic, haaix jaax hnyouv cunv nyei, mv baac yie mv zeiz hnyouv cunv ndongc naaic yie gorngv. Yie gorngv mengh nyei mbuox mbuo yietc zungv gorngv, mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo mv zuqc ndongc naaic. Mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh gaux aqv. Mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo za'gengh sienx ninh, za'gengh wuov jienv nyei dorngx. Mbuo yaac liouh duqv maaih yaac maaih Tin-Hungh beu goux mbuo, mbuo mv zuqc hnangv wuov deix mienh nor, mv maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx zeiz. Da'faam oc, yie gorngv da'faam, 22 wuov joux mv baac maaih joux yiem da'faam. Wuov joux waac mv baac mbuo mangc da'faam. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv. Aeqv, naaic sueih Tin-Hungh ceix fuqv. Yie mbuo mv zuqc guangc nyei Tin-Hungh mingh lorz yie mbuo qiemx zuqc wuov. Yie gorngv naaic, Tin-Hungh gorngv naaic hnangv nor, sueih binc meih ngorc meih dangh donx meih hnangv nor naaic, yie buatc meih qiemx zuqc longc hnangv nor nor, yie nyei sic, meih nyei sic, meih sienx Tin-Hungh hnangv. Meih nyei sic mv zeiz meih ganh. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo mv duqv lorz gong oc. Meih nyei sic yie nzauh, yie nyei sic meih nzauh. Mbuo yietc zungv bieqc hnyouv mv joux waac hnangv. Tin-Hungh nyei gong mbuo za'heix zoux mv horpc nyei, mbuo nzauh mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh aqv. Ceix fuqv mv ceix fuqv naaic Tin-Hungh buatc nyei. Bieqc hnyouv aqv. Duqv nyanc mv duqv nyanc naaic Tin-Hungh hiuv nyei, Tin-Hungh buatc nyei. Mbuo nyei gong naaic nzauh zoux mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv. Naaiv se hnangv nor bieqc hnyouv nor nyei. Jiex daaih wuov mbuo gorngv taux mbuo nyei Ziouv naaic, bou mv hiuv duqv Ziouv oix hnangv nor ninh hnangv nor zoux horpc. Mbuo nyei Tin-Hungh mbuo heuc ninh zoux Tin-Hungh nor, mbuo liemh mv zoux horpc ninh hnyouv naaic, hnangv nor heuc ninh zoux Ziouv. Bou zoux mv horpc Ziouv naaic, zungv nyaiv mv buatc bieqc Ziouv, nyaiv mv buatc Ziouv aqv, corc aengx heuc Ziouv zoux Ziouv. Hnangv nor nyei. Bou naaic zuqc hiuv duqv Ziouv oix hnangv haaix nor, aengx ninh haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, Ziouv a'hneiv ninh. Aengx mbuo sienx Yesu mienh hiuv duqv Ziouv heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo zungv, Ziouv aac, Ziouv aac, Ziouv aac, yie dengv meih mbuox. Matv^taai Sou da'cietv gorngv njiec wuov oc. Ziouv gorngv, Yie mv hiuv meih, weic zuqc meih heuc yie zoux Ziouv, mv baac yie yaac mv hiuv meih. Mienh muoz, mbuo hoqc taux mv deix jauv gengh naaiv jienv nyei naaiv. Mbuo heuc haaix dauh zoux Ziouv naaic, ninh muangx mbuo, mbuo yaac muangx ninh aqv. Cingx daaih i dauh meih heuc yie zoux bou, yie meih zoux Ziouv zeiz aqv. Mv baac mbuo heuc Ziouv, Ziouv zungv, yie mv hiuv meih naaic, mbuo hnangv naaiv heuc ninh zoux Ziouv. Ndorm zinh Ziouv hmuangx mbuo yaac daux gaux nyei, Ziouv aac, tengx naaiv yie, tengx wuov yie, zeiz nyei, yie mv gorngv naaic dorngc. Mv baac meih heuc Ziouv nyei lorqc. Ziouv gorngv, Yie liemh mv hiuv meih. Weic zuqc meih zungv mv ei yie zoux naaic, mv ei yie njaaux nyei zoux naaic. Da'feix kang faaux 13 wuov yiemc, doqc taux dorng naaiv oc. Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, gauh longc jienv jiex oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc. Tin-Hungh daaih ndaangc. Hnangv nyungc yaac mbuo, hnangv yie gorngv nor, leiz-baaix hnoi mbuo zungv mingh lorz lai, lorz zaangh, lorz miev, lorz douz aqv. Mbuo gengh oix zuqc mingh hnangv fungc zoux, oix zuqc mingh nyei, mv baac mbuo zuqc Tin-Hungh daaih ndaangc. Mbuo zuqc Ziouv daaih ndaangc. Maaih ziex dorh mienh, mienh muoz daaih nziaauc ninh biauv nor, ninh yaac mv mingh leiz-baaix, ninh yaac mv mingh Sunday school. Naaic meih nyei Ziouv daaih ndaangc fai meih nyei mienh muoz daaih ndaangc? Ih hnoi maaih haaix nyungc nor, mbuo yaac zoux nyungc aqv, mbuo mv dungx mingh leiz-baaix. Yie gorngv pou-tong nyei, yie yaac daaih buatc hnangv nor, mv horpc Tin-Hungh, yie daaih gorngv hnangv. Se mv zeiz gorngv wuov, yie guaih oix lunc gorngv. Ih hnoi maaih nyei gorx daaih nziaauc, nyei gorx gorngv taux yie nyei gorx nyei muoc mbuo, nduov lauh daaih nziaauc nzunc, yie gorngv taux yie mingh leiz-baaix youh binc mbuo. Mbuo daaih hiuv duqv Yesu mienh nyei. Gorngv liuz ninh mbuo daaih gorngv, Yie hiuv duqv meih lorqc, meih gunv mi'aqv, meih mbenc daaih mi'aqv. Yie mbuo yaac mbenc daaih nzuonx aqv. Nyei gorx daaih baac, nyei dorc daaih baac, yie taux yie mingh leiz-baaix, mingh leiz-baaix. Tin-Hungh zoux Ziouv ndaangc, Tin-Hungh daaih ndaangc. Tin-Hungh gunv yie mbuo ndaangc. Bun Tin-Hungh gunv se mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh heuc yie mbuo zoux haaix nyungc, yie mbuo zoux haaix nyungc. Wuov deix ninh laengz jienv waac nor gorngv, yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Yie zoux horpc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ganh oix tipv mv oix tipv, ninh nyei waac ninh laengz jienv gorngv, Yie oix tipv bun meih mbuo. Yie hnamv gorngv Tin-Hungh laengz tipv bun yie mbuo. Ih hnoi Tin-Hungh nyei hnoi, Tin-Hungh ndaangc. Yie buatc maaih deix wuov, after mbuo daaih liuz church naaic, mingh ndoqv, mingh gemh, mingh gemh, deix nor mbuo haiz za'gengh nor mv yaauc lorqc. Yiutai mienh leiz-baaix hnoi ninh mbuo zungv zorqv muoc bienh ndongx jienv, gengh mangc biei ndorqc ndau hnangv, yangh jauv naaic. Zungv gauh go naaic zungv mv mangc. Mv baac ih zanc cou nyei, ih zanc bieqc รถบัส lorqc haaix, mingh mungv lorqc haaix, bieqc รถเมล์ lorqc haaix, bieqc nyei. Zinh ndaangc nor ninh mbuo wuov deix domh sai mienh aah, gengh se ndongx muoz nyorqv nda'naaiv biei ndorqc ndau. Yangh jauv, yangh jauv yaac mv yangh go. Ih zanc yie gorngv naaiv se bun mbuo mangc mbuo nyei Tin-Hungh hnoi naaic Tin-Hungh zoux Ziouv. Tin-Hungh hnangv hnoi mbuo haiz mv duqv kungx, mv baac hnoi mbuo zuqc kungx daaih. Hnoi mbuo zuqc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh seix fuqv nyei hnoi. Naaiv se gorngv taux naaic, Tin-Hungh ninh buatc mbuo zoux duqv longx, ninh ganh ceix fuqv mbuo, ninh ganh ceix en bun mbuo. Mbuo mv zuqc, mbuo loz-hnoi nor mbuo mv lamh hnamv. Mbuo guaix naaiv guaix wuov mienh haih duqv longx duqv naaiv duqv wuov. Ih jaax hnoi nor Ging-Sou heuc mbuo mangc gaax meih ganh maah, meih ganh zoux nyei, meih ganh zoux ei nyei. 45, 35. Weic naaiv meih mbuo mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi sic nzauh gaux aqv. Mv joux hnangv nor gorngv, hnangv nor mengh baeqc. Ging-Sou gorngv se ih hnoi nzauh ih hnoi nyei. Mv baac mbuo yaac mv gorngv mbuo zoux nyei gong maaih retire nyaanh, maaih retirement, mbuo zuqc maaiz deix, mbuo mv gorngv taux naaic. Mbuo seix zaangc mbuo daaih zuqc zoux nyei. Gorngv taux wuov mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Mbuo mienh gox mienh zuqc maaih mienh gox nyaanh, zuqc maaih mbungv gox nyaanh, zuqc maaih janx-daic biopv gaux, biopv gaux uix kaeqv la'haaix naaic, yie mv gorngv naaic. Mbuo mv gorngv naaic. Mbuo gorngv taux meih bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh liuc leiz taux naaic. Dih hnoi taux laengz zingh hnoi yie gorngv daaih yie ganh nyei, Tin-Hungh ceix yie fuqv. Tin-Hungh ceix yie fuqv. Ih hnoi yie mv gorngv taux naaic. Ih hnoi yie gorngv heuc mbuo 34 kang mbuox mbuo oix zuqc nzauh ih hnoi nyei gauh camv. Ih hnoi mbuo ziangh jienv hnangv nor yiem duqv horpc, hnangv nor nyanc hopv. Ih zanc naaiv loc mv haih wuov, haaix zanc sin zinx jienv yiem gorngv waac mv njang lorqc naaiv. Laaix yie nziaamv hlang daaih nyanc diqv dien haaix nyungc nor nziaamv hlang, nyanc haaix nyungc dien nziaamv hlang, laaix yie mv nyanc gaux hnangv. Gorngv yie nyanc gaux nor, youc ga'sie duqv duqv nyei, mangc gau mv oix mangc, ganh ganh mv oix mangc ganh aqv. Nzunc hnoi nor kuh yiem aqv. Ih hnoi haiz ga'sie gauh haapv dien gauh kuh yiem deix nor, nzunc hnoi nor haaix zanc yaac nyanc ga'naaiv mv gaux, nyanc ga'naaiv ngorc jienv yiem. Gorngv waac zungv mv jauh. Mbuo nyei zien zien ปัญหา yie mbuox mbuo, yie nyanc ga'naaiv yie zanv zungv jiex ndaangc, nyanc ga'naaiv mv gaux, gorngv waac zungv mv jauh aqv. Sou ndau sou mv dingc aqv. Da'faanh naaiv leiz-baaix hnoi nor, ih zanc yie hiuv, leiz-baaix hnoi nor wuov ndorm yie zuqc nyanc ga'naaiv aqv. Zungx yaac baac, duqv yaac baac. Wuov ndorm yie zuqc nyanc ga'naaiv nor, yie gorngv waac haiz njang nyei, gorngv waac yaac longx nyei, wuov nzunc nziaamv youc hlang gorngv daic aqv. Naaic meih hnangv nor zoux, meih oix nziaamv aiv nor gorngv waac caux mienh muoz zungv, gorngv waac zungv mv jauh. Da'naaiv zunh doz gorngv waac zungv mv jauh. Naaiv mbuo butv nyungc nziaamv hlang baengc daaih hoic gau mbuo, zeix gau mbuo, zoux duqv wuov nyungc horpc wuov nyungc jiex jaax, wuov nyungc horpc wuov nyungc jiex jaax. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo yaac bungx hnyouv mienh muoz. Mv douc naaiv yie aengx paaix liuz aengx butv COVID, aengx butv deix jaa daaih, yie aengx zanv ga'naaiv daaih. Mv baac zoux yie mv zanv nor, yie haiz gauh njang, gauh kuh deix, gauh kuh yiem deix yaac nziaamv hlang jienv yiem nyei. Aqc dingc aqv se. Se gorngv dien mbuox mbuo gorngv ปัญหา hnangv nor. Mv baac mbuo daux nqaang Ging-Sou se mv dungx weic njang hnoi nyei nzauh, njang hnoi nyei sic. Yie njang hnoi nyei sic yie hnamv hnamv lueic mv nzauh. Yie fu'jueiv naaic, fu'jueiv naaic mv maaih jaa, maaih jaa ninh mbuo yaac mv caux mbuo mienh dongh mbuo oix wuov. Mbuo hnamv taux naaic ninh mbuo gu'nguaaz-fun, hnamv taux gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv, yie zoux ong oc. Yie mbuo Maa^laa^kai duqv dauh gu'nguaaz aqv. Yie benx great grandpa mi'aqv. Yie gorngv yie ziux duqv naaic nzauh nor, yie mbuo Maa^laa^kai ninh yaac longx nyei ziangh hoc ninh die ninh maa mbuo yaac mv ziux goux ninh mbuo, yie mbuo ganh ziux goux hlo daaih. Hnangv jienv hlo deix ninh mbuo mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Ih zanc ninh mbuo buatc ninh mbuo haih yiem haih nyanc, ninh mbuo yaac zoux hnyouv ngaengc bun mbuo. Se gorngv ziux duqv naaic nzauh daic loh. Yie mbuo dorn-jueiv naaic, lungh ndorm lungh muonz gen ninh mbuo ganh bueix mv baac ndaangc ninh mbuo njormh ninh mbuo daaih koi gaengh ciepv dangh mbuo. Ih zanc ninh mbuo ndaatv ngaengc daaih, meih dengv yie, ninh mbuo heuc ninh zungv mv dau aqv. Za'gengh hoic gorngv meih nzauh, gorngv deix sietv nzauh betv yie mv maaih hnoi njien-youh. Gorngv meih ziux duqv naaic daic mingh lauh loh. Yie mbuo guangc fun naaic mv benx mv ziangh horngh mv baac ndaangc ninh mbuo bueix njormh ninh mbuo daaih koi gaengh mangc dangh meih, ciepv dangh meih. Ih zanc mv duqv gorngv daaih ciepv meih loh. Cuotv liuz meih cunv nyaanh loh daaih meih nza'hmien. Se gorngv meih zeix naaic nzauh nor, mingh ndaangc lauh. Meih lueic mv nzauh, meih haaix nyungc njien-youh, haaix nyungc baengh orn, meih dorh nyungc daaih nzauh, dorh nyungc daaih baengh orn hnangv. Baengh orn mbuo ganh lorz oc. Cingx daaih ih hnoi waac-naaic naaic gaax mbuo weic haaix nyungc hnyouv ndongc naaic nzauh, weic mbuo ganh mv haih lorz, weic mbuo ganh lorz ziex nyungc daaih nyauv mbuo. Mv zic duqv nzauh yaac duqv nzauh. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo aengx doqc nzunc naaiv Matv^taai Sou da'6 zaang. Mienh muoz, mbuo aengx longx mangc nor aengx buatc nyei lorqc. Yie gorngv naaiv sorc coux louz nyei. Mbuo longx mangc nor aengx buatc nyei. Mbuo mangc taux nzengc mv deix, mv yiemc Ging-Sou Yesu heuc njaaux mbuo hnangv haaix nor, mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic wuov deix jauv. Mbuo aengx doqc nor mbuo aengx buatc nyei. Mbuo aengx mangc mbuo aengx hiuv nyei. Ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh oc. Mbuo mv deix waac naaiv gengh haiz gorngv zuqc mbuo haic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih baengh orn. Yie gorngv naaic, yie gorngv nyei jauv yaac zeiz gorngv, wuov mbuo daaih zuqc zoux zuqc nyanc nyei, mbuo daaih zoux nyei. Mv baac yie gorngv taux se mbuo yaac zuqc bungx hnyouv. Ziouv laengz jienv waac mbuo yaac zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh. Yie mbuo hnoi-hnoi hnamv nyei se yie mbuo weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh hnyouv faam-fei lunc mv maaih zanc hnamv dingc gorngv yie mbuo oix duqv douc njien-youh. Meih mbuox yie mbuo mv dungx hnangv seix zaangc nor, nzauh naaiv nzauh wuov. Haaix nyungc mv benx da'yietv yie mbuo daaih zoux da'yietv nzauh. Yie mbuo ganh zoux dorngc, mienh zoux mv horpc. Meih gengh njaaux yie mbuo longx haic. Tov bun jiu-baang doic bieqc hnyouv, haaix nyungc benx da'yietv, haaix nyungc benx da'nyeic, da'faam, da'feix. Yie mbuo mv haih dorh da'feix fai nqa'haav laai nzauh da'yietv. Tin-Hungh zoux Ziouv oc, Tin-Hungh duqv njang-laangc. Hnangv daux gaux laengz zingh dengv Yesu singx mbuox. Aamen.